Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ mayhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā. Icchitaṃ patthitaṃ mama khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā me bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Cattāro brahmamahābrahmavihāradhammā vaḍḍhanti: brahmamahāmettā, brahmamahākaruṇā, brahmamahāmuditā, brahmamahādasamupekkhāti. Cattāro brahmamahācetovimuttidhammā vaḍḍhanti: brahmamahāmettācetovimuttidhammā, brahmamahākaruṇācetovimuttidhammā, brahmamahāmuditācetovimuttidhammā, brahmamahādasamupekkhācetovimuttidhammāti. Cattāro brahmamahācetovimuttimaggasaccadhammā vaḍḍhanti: brahmamahāmettācetovimuttimaggasaccadhammā, brahmamahākaruṇācetovimuttimaggasaccadhammā, brahmamahāmuditācetovimuttimaggasaccadhammā, brahmamahādasamupekkhācetovimuttimaggasaccadhammāti. Cattāro brahmamahācetovimuttiphalasaccaddhammāti: brahmamahāmettācetovimuttiphalasaccaddhammā, brahmamahākaruṇācetovimuttiphalasaccaddhammā, brahmamahāmuditācetovimuttiphalasaccaddhammā, brahmamahādasamupekkhācetovimuttiphalasaccaddhammāti. Cattāro brahmamahāappamaññā dhammā vaḍḍhanti: brahmamahāmettā, brahmamahākaruṇā, brahmamahāmuditā, brahmamahādasamupekkhāti. Cattāro brahmamahāsaccadhammā vaḍḍhanti: sabbadukkhasaccadhammā, sabbadukkhasamudayasaccadhammā, sabbadukkhasamudayamaggasaccadhammā, sabbadukkhasamudayamagganirodhasaccadhammāti. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, amhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Mayā puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Adāsi te akāsi te sakhā ca te, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ Evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā supatiṭṭhitā dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito petāna pūjā ca katā uḷārā bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Tayā puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Aggato ve pasannānaṃ aggaṃ dhammaṃ vijānataṃ agge buddhe pasannānaṃ dakkhiṇeyye agge dhamme pasannānaṃ virāgūpasame sukhe agge saṅghe pasannānaṃ puññakkhette anuttare aggasmiṃ dānaṃ dadataṃ aggaṃ puññaṃ pavaḍḍhati aggaṃ āyu ca vaṇṇo ca yaso kitti sukhaṃ balaṃ aggassa dātā medhāvī aggadhammasamāhito cetobhūto manusso aggapatto pamodatīti. แผ่เมตตาพร้อมกันครับ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ.